Terus gua. Sompral. Oke, kita buat review pemasangan papan nomor start CRF 250 lama dan spakbor CRF 250 lama yang aftermarket di motor CRF 150L. Apakah pemasangannya mudah atau harus pakai plat-plat lagi? Ternyata tidak. Nah, ini kuncinya nih. Ini setelah dipasang posisinya kayak gini nih. Tuh. Ini setelah terpasang dan pemasangan ini tanpa harus menggunakan plat-plat tambahan. Nah, ngakalinnya kayak gini nih ternyata. Tuh. Jadi di bagian atas belakang papan nomor start ini ada bagian yang harusnya nempel ke baut. Ini kalau bawaan motor orinya kan gitu. Nah, ini diakalin pakai tali ripet. Tali ripet kayak gini digantungin ke bawah. Nah, kan di USD CRF itu ada baut yang di depan nih, ini buat speedometer sebelumnya. Nah, ini dipasangin baut yang panjang, lalu dibuat kaitan si ripetnya tadi. Jadi ripetnya ditarik ke bawah. Nah, jadi cukup kencang nih, termasuk yang di bagian sana tuh, lihat. Nah, itu masuk di bagian itu juga sama, tali ripetnya dia diturunin ke bawah buat ngait di bagian baut yang sengaja ditonjolin panjang dengan dikunci pakai baut kecil itu tuh. Nah, baut kecil itu dia ngunci supaya bautnya tetap nonjol panjang dan dia nyangkut di tali ripet yang digantung di bagian atasnya. Nah, untuk bagian bawahnya seperti apa? Untuk bagian bawahnya, nah ini bagian bawahnya itu, kelihatan nggak? Nah, itu dia. Bagian bawahnya otomatis kan bagian bawah dari papan nomor start ini ada lubang yang harus nyambung ke Ada lubang yang harus nyambung ke bagian spakbor. Nah, lubangnya ini bisa dikunci sama baut seperti ini. Baut seperti ini dan dia udah pas sama lubangnya. Karena udah setelannya papan nomor dengan spakbor ini. Ini tinggal pas, jadi tidak usah pakai barang-barang tambahan plat-plat kayak gitu. Cukup sediakan ripet sama baut yang panjang seperti di sini untuk kunci bagian atas. Untuk kunci bagian bawah ke spakbor cukup siapkan baut juga, dikunci seperti ini, seperti di yang saya tunjuk itu, kanan kiri ada. Nah, bagaimana pemasangan spakbornya? Apakah PNP atau harus ngelubangin lagi? Ternyata pemasangan spakbornya juga cukup mudah. Nah, ini nih, saya liatin bagian bawahnya ya. Nah, bagian bawah spakbor, nah ini nih, bagian bawah spakbor dari CRF 2,5 aftermarket ini kebetulan bagian lubangnya itu tidak hanya lubang satu gitu, yang tidak hanya lubang satu yang satu bulatan aja, jadi dia lubangnya itu memanjang nih, makanya ada sisanya nih. Ini juga. Jadi pemasangannya cukup pasangin baut di 4 sudut ini, di bagian bawah segitiga USD, dan dia bisa naik maju mundur nih, menyesuaikan dengan bentuk spakbor atau dudukan spakbor yang mau kita pasang. Jadi kebetulan lubangnya tidak
hanya satu lubang kecil, tapi lubangnya lebih memanjang, jadi dia bisa adaptasi dengan lubang baut di bagian USD. Nah, biasanya penyakit selanjutnya itu bagian belakang spakbor itu biasanya nyentuh ke bagian rangka mesin belakang. Nah, biasanya kayak ini nih. Nah, ini si spakbor belakang ini biasanya nyentuh kalau di belok-belok gitu, dia nyentuh. Nah, ini kebetulan nggak tuh, malah masih jauh. Biasanya spakbor bagian ini dia nyentuh ke bagian rangka belakang ini. Nah, nggak bisa nyentuh sebab di sininya diakalin nih. Nah, di bagian atas penguncian spakbor depan ini dia diganjel sama satu baut, jadi dia agak turun ke bawah bagian belakangnya sehingga tidak nempel ke belakang, dan bagian depannya moncongnya agak naik gini, tidak turun kayak gini tapi agak naik bagian depannya. Dan bagian belakang bagian penguncian bautnya, bagian lubang belakangnya itu diganjel sama satu baut, otomatis dia turun, jadi dia enggak nyentuh ke plat nomor ataupun ke rangka, si spakbor belakangnya aman. Nah, ini nih lubangnya dia memanjang, nanti saya ambil produknya deh ya. Jadi lubang baut si spakbor ini tidak satu lubang bulat saja, tapi satu lubang yang memanjang, jadi dia bisa depan ke belakang, bisa menyesuaikan. Oke, saya ambil dulu spakbor sejenis ini. Nah, ini dia spakbor yang sama yang dipasang di motor ini. Spakbor depan, nah kayak gini nih dia bentuk lubang bautnya. Jadi memanjang, tidak bulat seperti ini saja. Tidak bulat seperti ini saja, tapi dia memanjang kayak gini. Jadi kalau pengen ngepas-pasin tuh tinggal ditarik depan ke belakang. Jadi ini kayaknya di beberapa jenis motor juga bisa PNP ini. Ya. Tuh guys. Oke, nah ini mereknya naon sih ya mereknya? Oh, nah ini mereknya SRX nih. Jadi kalau mau pesen, kalian mau ganti spakbor yang agak PNP di beberapa motor, pilih yang CRF 2,5 ini tapi yang merek SRX. Jadi lubangnya kebetulan memanjang kayak gini. Oke, semoga review ini bermanfaat buat kalian. Jadi ada gambaran modifikasi apa yang mau dipasang di motornya. Oke, terima kasih.